Nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb los mas. Ntev kawg li lawm. Tau ntev kawg tsis sib ntsib os. Neb sav, zoo siab zoo siab. Mus dab tsi tas no lawm yog tuaj saib kuv lawm. Txhob mam tham xwb los yog. Zaum toj, zaum toj, zaum toj, ib mam tham. Yawg, ntev kawg tsis ntsib koj kiag. Tus no koj los ua dab tsi cas koj tsis tuaj nrog peb ua si thiab koj tsis nrog peb mus kawm ntaub kawm ntawv lawm na? Kuv ces kuv los ces los yuav poj niam li lawm. Yuav poj niam lawm? Ab, ua koj tseem hluas kawg sub ne. Sub tus me ntxhais no twb yog koj tus na. Kuv yuav poj niam tau ib xyoos os. Tus no twb koj tus me nyuam? Peb sib ncaim tau plaub tsib lub xyoos no mas tsis pom koj kiag. Tab sis ib tug me nyuam lub no ntxim hlub nkaus ib yam li tswv thiab ntag. Thaum kuv los kiag ces muaj me nyuam ces lawv cia yuam kuv yuav, kuv cia li yuav. Koj mas ntes xwb. Mas kuv cia li los muaj tus me nyuam no ces lam los ua lub neej nyob li no li lawm tiag, cia tsis tuaj saib nej. Poj niam ne, poj niam mus dab tsi lawm? Poj niam mus ua teb os. Sub, txog nej sab teb chaws no tseem ua teb xwb tsis muaj liaj ua thiab. Peb sab no mas yeej ua teb xwb tsis muaj liaj, cov muaj liaj ces kuj ua liaj. Kuv ces tsis muaj teb tsis muaj liaj ces ua me me teb xwb thiab. Ces ua tau noj xwb. Nyiaj ces mam mus nrhiav xwb thiab. Neb ne, ob xyoo no ua tsi thiab na? Txij thaum koj nrog peb kawm ntawv ces koj los lawm ces peb kawm kawm tas ces nyias kuj mus nrhiav nyias hauj lwm ua dog dig nyob rau tom tej ces thaw ua hauj lwm xwb tiag yawg. Ntu no ces kuv kawm tas tab sis kawm tas paub ntawv lawm tab sis mas niam txiv txom nyem thiab ces kuv twb tso tseg thiab. Tseg ces xyoo no ces kuv mus thov tau me ntsis hauj lwm ua. Kuj tau me ntsis thiab tab mas muab xav xav los mas tu siab kawg tsis muaj ib tug phooj ywg zoo li na. Tseem tshuav peb txhob txhawj, peb txawm tias pab tsis tau nyiaj txiag los yuav pab dag zog thiab. Koj tsis kawm ntawv koj los ces koj los yuav poj niam ces yeej ua teb tau ib lub xyoo tas no pob. Kuv tsis kawm ntawv ces thaum kuv kawm ntawv ces thaum nej los tsev tag nrho ces kuv kawm ntawv ces kuv tseem nrog nyias pog pw ces niag ntawd tsis nyob ces mus rau ib niag ces leej twg cia li ua ntawd ces kuv cia li mag txhom ces kuv cia li siab los yuav poj niam. Pom thaum ub koj mus peb tseem kawm ua ke koj pheej sib mus tham tham thiab koj sib mus hais tias koj mus los nrog pw los? Yog kawg li koj ntag, tseem li koj hmo ntawd tsis muaj hmoo thiaj mag ntes mus. Ua cas koj ho mag ntes mas yawg? Kuv na, kuv mam piav na, kuv txog ntua ntawd ces nws niam nws txiv tsis nyob tag tab sis hmo ntawd mas lawv siv lawm mas kuv mus txog ces kuv cia hu kiag nws tawm tuaj ces nws cia tias koj tuaj los no ces kuv tias aw kuv tuaj lawm no ces kuv cia nrog kiag nws nkag plaws hauv nws lub txaj ces kuv mus pw ib pliag ces nws niam nws txiv cia li voog los muab kuv puav qhov rooj ntes ces taw tes nkis rau kuv ces kuv tsis tau kev khiav ces lawv thiaj muab kuv coj los sib tham tas ces kuv tias nyiaj los kuv tsis muaj tab sis mas yuav no mas lam yuav no ces kuv thiaj lam yuav na. Ces los tau tej me nyuam no li lawm. Twb ntxim hlub yog nws txiv tej zaum yog nws txiv li los sis nej twg li ne? Xyov kuv nrog pw tsis ntev ib nyuag li. Yog li ko mas koj kuj teev mas koj kuj dub thiab hmo ko na yom? Hmo ntawd ces tsis muaj hmoo thiab los kuv thiaj li raug ntes thiab lauj. Peb cov phooj ywg ces xwb thaum peb kawm ntawv na yom, peb kawm ntawv ua ke mas lom zem kawg, nim no ib leeg mus ib qho tas. Kuv tuaj txog tim yawg lawv zos kuv nyuam qhuav tuaj txog tim lawv zos kuv thiaj tuaj nrhiav yawg, yawg thiaj nyob tsev. Tuaj nrog yawg tham tham ces thiaj tias wb nco koj wb tuaj saib koj na, tuaj txog pom koj thiab zoo siab kawg nkaus tiag hnub no na. Kuv ces tsis zoo yav thaud li lawm, nej tuaj txog ntua ces me nyuam dai rawv tes tsis tau tes noj mov thiab ntag os. Tsis zoo thaum nej thiab peb tseem hluas li na. Tub me nyuam lawm ces yuav tsum yeej kawg zoo li xwb yawg. Yeej tias noj mov los tsis tau tes zoo noj ho mus qhov twg los tsis thov zoo mus li no na, yog tias muaj poj niam lawm na. Tab sis mas qhov tau zoo ces thaum nej cov hluas xwb, qhov tau zoo thiab qhov yuav ywj siab na. Thaum peb cov hluas no khwv mas nyiaj mas los ntau kawg tab mas siv tsis pom ib lub tsis pom ib lub qab kiag. Ib yam li yus tsis tau muaj tej kev coj khaws nyiaj na yom, ces yus ua si yus hluas yog hluas xwb ces yus khwv tau ces yus twb ntshaw qhov no ces yus muab yuav kiag tas nrho thiab. Ces ua li xwb thiaj li tsis muaj nyiaj txaus siv na yog. Cov tes cas ib xyoo no ntawm nej lub zos no ntuj pos qhuav cas tim peb cas qhuav ua luaj li. Xyoo no peb cov liaj mas qhuav tag, ntshe yuav tsis tau noj. Yog los lawv tim lawv los liaj qhuav tas los tim peb los kuj qhuav tas li yawg, tsis paub ua cas li tiag xyoo no na. Xyoo no koj ua liaj thiab teb heev ntau na? Kuj ua tsawg xwb. Yam li yus ces yuav li ntawd. Khwv nyiaj raws, yam li khwv nyiaj raws yam li lawv hais ua dag ua zog xwb ces yus ua liaj ua teb los yus tsis muag na ces kuj txaus noj xwb. Tsuas txaus noj ces nyiaj txiag mas khwv sab nraud kuj yeej tau. Ua me ntsis txaus xwb. Peb mas txom nyem tshaj ua zog ua dag ua zog ib yam nkaus xwb thiab. Kuv mas twb nrhiav tau ib qho lwm rau dig ntawd thiab lam ua txog hnub no xwb. Twb tau hauj lwm ua lawm ces kuj zoo thiab mas zoo li peb, yus nyob hauv tsev los ua liaj ua teb muaj me nyuam thiab ces tsis tau ib qho tes mus ua zog thiab lawm peb na. Txom nyem kawg thiab yom. Nyob qab rau pob kws sab, nyob rau pob kws sab. Es twb muaj pob kws los npawg? Ua yus, kuv ces dai tau ob hnab pob kws coj ziab ko, ziab seb puas nkig yuav tau coj khaws cia tsam ua tsis tau rau tej niag qaib tej niag npua pub tej ko thiab seb puas muag tau me ntsis nyiaj thiab na has. Ho nej ne, qaib npua ho muaj li cas thiab na? Kuv ces, muab hais los kuv mas tseem txom nyem tshaj koj thiab npawg. Kuv ces tsis tau yuav poj niam tab sis mas khwv ces nyiaj tsis nyob tes li. Niaj hnub mus loj leeb rau ub rau no, tham hluas nkauj rau ub rau no, nrhiav tsis tau ib tug tseem ceeb li ces kuv thiaj li txawm tuaj seb koj puas tseem hluas nraug es tuaj nrhiav hluas nkauj nej lub zos no ntag. Hluas nkauj mas kuj muaj li tab sis mas yam no ces muaj poj niam ces ntshe tsis tau tes coj nej mus lawm na. Yog mus mas ntshe poj niam mas khoo kuv heev os, khib kuv heev mas kuv mus tsis tau li. Mas kuj muaj thiab tab sis yog neb mus tham no ces peb zos kuj tshuav peb tug mas, tshuav peb tug zoo nkauj tsawv thiab ntag. Tej zaum nyaj nej cov npawg pom nej yuav nyiam thiab. Seb ho tham seb puas nyiam, ho nyiam ho muaj txoj hmoo ces tuaj yuav, ho tuaj saib lawv thiab ho tuaj saib kuv thiab, thiaj tau sib ntsib. Yog li ntawd ces twb tas tsam no twb tav su thiab ces los ze kuv los haus dej thiab los kuv ua su peb noj tso. Los ze, los ze.